Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъэпкъэгъу лъапӏэхэ, уи пшыхь фӏыуэ, си лъахэ. Ныщхьэбэ ди телевизионнэ хьэщӏэщым щӏэсщ си къуажэгъу хъыджэбзхэ, фӏы дыдэу слъагъу къыздеджа хъыджэбзрэ абы и гъэсэн цӏыкӏурэ. Ахэм я гугъу зэрыфхуэсщӏынур мыращи, Уэз Люся егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэщ, пшынауэ ӏэзу къуажэм Музыкэм хуезыгъаджэу зыгуэрым моуэ япэ лъэбакъуэ зычхэр Люся и ӏэ цӏыкӏухэм пщӏэхэкӏа защӏэ хуэдэу жыпӏэ хъунумэ. Абы иригъэджа цӏыкӏухэм ящыщщ езым и гъунэгъу хъыджэбз Амирокъуэхэ япхъу, Дыщэкӏхэ я нысэ Марианэ уэрэд жиӏэу. Иджысту уи еджакӏуэ цӏыкӏухэм мис мы илъэсыр къызэригъазэрэ Ехъулӏэныгъэу дунейр къахьа, Люся. Моуэ кӏэщӏыбзэу абы и гугъу къытхуэщӏи, итӏанэ Марианэ и творчествэ къызэрыщӏидзар, Марианэ и япэ лъэбакъуэ цӏыкӏу уэ пцӏыхуу щытам къыщедгъэгъажьи, абы и гугъу дыгъэщӏ. Иджысту-тӏэ къуажэм я лъэӏукӏэ къызэӏуахауэ щытат къуажэм Хьэбэз музыкальнэ школым нэс гъуэгу темытыну. Къуажэм дей сэ си гъунэгъу къуажэхэми къикӏыурэ Куэшхьэблэ некӏуалӏэурэ куэд йоджэ, куэди едгъэджа, куэди щӏэдгъэкӏахэщ. Ауэ иджыпсту еджэ цӏыкӏухэм куэд мыщӏэу Кавказские самоцветы екӏуэкӏат, Кундохов Тимур япэ увыпӏэр къихьа, Амирокъуэм Амилэ етӏуанэрей увыпӏэр къихьа, аргуэру музыкальнэ школэм дей Ансамблыщӏэ зэдгъэпэщат, Псынэ фӏэтща. Уэрэд жаӏэуи, Люся? Ансамбль арати, абы япэ увыпӏэр къэтхьауэ ара. Иджысту ара ехъулӏэныгъэу диӏэхэр. Ар мащӏэкъым-тӏэ мы иужьрей илъэсым а зи цӏэ жыпӏэхэр хуабжьу модэ Адыгейм фызэрыкӏуари хэтыжмэ, ахэр мащӏэкъым. Тӏэ, Марианэ и гугъу къытхуэщӏ. Амилэ и адэшыпхъущ къызэрызгурыӏуамкӏэ. Нтӏэ, Амилэ. Нтӏэ. Марианэ абдей хьэблэми ди гъунэгъу сабийуэ щыт садым ныщӏыхьэри, садым къыщӏэкӏыхукӏэ уэрэд цӏыкӏу щӏэуэ къежьами сытми, мыбы Марианэ зэчий зэрыхэлъыр къыхэслъагъукӏати, къежьу хъуар япэ дыдэ мырат жысӏар. Хьэмыкъуэ Аминат итхауэ Адыгэ цей жоуэ, ари Марианэ япэ дыдэ жызыӏауэ щытар. Аргуэру адыгэ оперэ жери Аминат Хьэмыкъуэм итхати, Дыщэ кӏанэ. Ари мыра япэ дыдэ Марианэ жызыӏар. Араи садым къыщӏэкӏри музыкальнэ школэм наша. Музыкальнэ школэми успехыфӏхэр иӏэу еджэри колледжым щӏыхьа. Ищхъэрэ Кавказ институтри къиухыжащ иджы адэкӏэ Марианэ жедгъэӏэн. Марианэ, тӏэ дэнэ къыщежьар? Сызэрыцӏыкӏурэ уэрэд жыӏэныр си лъым хэлъу сыкъэхъуа. Си адэм фӏэфӏ дыдэу и пащхьэм сригъэувэти, къызжеӏэт жиӏэмэ, Люся сызэригъэсахэр садым къыжысӏэн щӏэздзэт. Нобэр щыщӏэкӏыжу си адэм уэрэд жысӏэхукӏэ и нэпсыр къыфӏыщӏокӏ. Апхуэдэу фӏэфӏ, апхуэдэу и гуапэщи. Си анэр егъэджакӏуэ, си адэр пхъащӏэ пхъэцӏычхэри схуищӏри, гъуэгу захуэ сытригъэува. Уэ пхуэщӏэр уэрэд жыӏэныращи, А пхъащӏэм дыкъыблэмыкӏ щӏыкӏэ зэ жызгъэӏэт. Си пхъум и хьэтыркӏэ мыхэр щӏын щӏэздзар къызжиӏа Мухьэдин. Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ, нтӏэ. А зыра уэ пфӏэфӏри, жыӏэ уэрэд, си пхъу. Захуэм сыщытригъэувэм, колледж культуры и искусств сыкъакӏуэри, илъэсиплӏкӏэ седжа. Ставрополь сыкӏуэри, СГУ-м илъэсиплӏкӏэ седжэжри, къэзухри сыкъэкӏуэжа. Ауэ Ставрополькӏэ згъэзэжынщи, филармонием сылэжьа, седжэхукӏэ сылэжьа. Сыкъэкӏуэжри, мыдей колледж культуры искусствми хорым садэӏэпыкъуу сылэжьа илъэсищкӏэ. Апхуэдэу уэрэд жыӏэныр си гъащӏэм хэтуи срокӏуэ, сфӏэфӏ дыдэу. Ставрополь ущыщыӏэм академический вокал зи гугъу пщӏыр а хорым сыт щыжыпӏар? Вгъэзэщӏа произведениехэр сыт? Классическая песня, псори классическая музыка. Хорым сахэтт, сэ сопрано голосыр сӏыгъыу хорым сахэту абдежым дей филармонием сылэжьа. Абы а филармонием гастроль иӏэу сыту зыщӏыпӏи къыщыфкӏухьакъэ? Езы къалэ кӏуэцӏым дей. Къыщекӏуэкӏым дыхэтт, нэхъ зыщӏыпӏи дыдашу щыжытӏэ ди хэбзакъым. Дыщэ уашэнуми хыфӏэбдзэри укъэкӏуэжа дэ. Тӏэ, мыбдежым щебгъаджэм дебгъэхьэхаӏауэ яхэту пӏэрэ, ярэби? Къыхэплъагъукӏауэ, мис Люсэ къызэрыхилъагъукӏым хуэдэу, зэ еплъмэ къецӏыху цӏыкӏунитӏэхэми. Мыбдежым хорым сахэту сыщылажьэм, ныбжьыщӏэ ныщӏыхьэхэм я гур къилъэту, жаӏэну хуейуэ, зрагъэсэну хуейуэ, си гур гуфӏэт, сэ сэ сызэплъыжти адэкӏэ сызэрыщытар. Куэд. Зэбгъэщхьрэт? Зэзгъэщхьхэт. Сфӏэфӏыбзэт. Тӏэкӏу къадэмыхъуми, я гум къилъэту зэрыщытым щхьэкӏэ къадэхъуну ар псори, псори ягъэзэщӏэфыну. А лъэхъэнэм уэрэд жыӏэн щӏэзыдза гуэрэхэм уэ уэщхьу зыщӏыпӏэ нэсауэ фцӏыхуу пӏэрэ цӏэ гуэрэ? Щыӏэт Люся, Динарэ. Динарэ Дакшокова. Дакшокова. Гнесиных къиуха. Сыт щӏыпӏэ къиуха? Москва. А, Куэшхьэблэ уэрэдыр жызыӏэ хъыджэбзыра зи гугъу пщӏыр? А цӏыкӏури сэ сыщылажьэм, а цӏыкӏур еджэт Дакшокова Динарэ. Уэрэдым пыщӏауэ ар. Уэрэдым пыщӏауэ, дэ къиуха мы гъэм. Мы вокально-хоровое дирижирование жо диӏэ мыдей къудамэм ущылэжьэфыну пӏэрэт? Иджырикӏи, псалъэм папщӏэ, мо лъэкӏыныгъэрэ зэманрэ уиӏамэ, Маринэ? Сыщылэжьэфыну къыщӏэкӏынт, Заремэ. Сэ унагъуэмрэ бынымрэ застри, тӏэкӏу сыщысыӏуа, ауэ иджыри зэ къэзгъэзэжмэ, сыщылэжьэфыну. Укъигъэгугъэрэ уи щӏэныгъэм? Уэ уи цӏыкӏухэм уи лъэужь яхэткъэ? Си цӏыкӏухэм зыщӏихуа? Си пхъур къофэ, ауэ уэрэд жиӏэкъым. Уэрэд жиӏэкъэ. Уэ уи анэ и макъыр дахэ дыдэу. Си анэм и макъыр дахэ дыдэ икӏи фӏэфӏыбзэуи жеӏэ. Унагъуэм дызэхуэсу хъер гуэрэ щыдиӏэм дей, дэ тӏур дызэбгъэдоувэри уэрэдыр жыдоӏэ, гупыр зэхыдогъэс яфӏэфӏыбзэу. Ну, унагъуэ кӏуэцӏым дей. Гуп жыхуэпӏэр-тӏэ къызэдалъхуахэра? Къызэдалъхуам дей ди хъерхэм. Нтӏэ-нтӏэ. Абдежым моуэ пшынэ сыт хэмыту уи адэшхуэ а егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэ Амирокъуэ Ибрагим Асхадович теухуауэ тщӏа программэм и дей моуэ тӏэкӏунитӏэ къыджепӏар уэрэд. Нобэ нэхъ убгъуауэ жыпӏэну лъэкӏыныгъэ диӏэ. Зы едзыгъуэ гуэр къыджомыӏэфыну пӏэрэ? Зыри умыгъусэу уи макъым и лъэщагъыр зыдынэсыр къыдгурыӏуэн щхьэ, Марьянэ. Жесӏэнщ. Лъагъуныгъэ уэрэд, етӏуанэ уэрэду вжесӏэн гушыӏэ уэрэд Люсерэ сэрэ япэ дыдэу зэдгъэцӏыхуауэ щыта Люся къыздэӏэпыкъури Артэч и уэрэд. Пшынэ фӏыцӏэми уи цӏэр къокӏ, уи цӏэр жаӏэмэ си нэр къокӏ, уи цӏэр жаӏэмэ сызэплъэкӏыурэ гъащӏэр изохьэкӏ. Уи цӏэр жаӏэмэ сызэплъэкӏыурэ гъащӏэр изохьэкӏ. Эра о, харида орида, эра о, уэхэйда-райда орейда, уэрэдыр жытӏэмэ уэтэхэ, тӏэкӏу-тӏэкӏу гъэджафэ орейда, Тхьэ зэлӏыгъуэм фи нэхъыжьитӏ мыгъуэм, зегъэкӏэрахъуэ орейда, Лахухэ я сэрэтэжь мыгъуэм, зегъэкӏэрахъуэ орейда, ӏэуэлъауэм игъэмэха мыгъуэм, къыздэкӏуэжекъэ орейда, Эра о, харида орида, эра о, уэхэйда-райда орейда, уэрэ фи щыхьэмыжь мыгъуэм, зегъэкӏэгъуэшкъэ орейда, Лахухэ я сэрэтэжь мыгъуэми, зегъэджэрэзыр орейда, нэ сэмэгу зэрымысыж мыгъуэм, къыздэкӏуэжекъэ орейда, ӏэуэлъауэм игъэмэха мыгъуэм, къыздэкӏуэжекъэ орейда, Эра о, харида орида, эра о, уэхэйда-райда орейда, эра о, харида орида, эра о, уохарайда орида. Уэрэд гугъущ, а дауэ зэебгъэщӏат? Сфӏэгъэщӏэгъуэну къесхьэлӏа хъуати, И псалъэкӏи гугъущ. Школым дей конкурс гуэрэ щыӏэу щызэхахым ягу ирихьри, абы лъандэрэ фӏыуэ илъагъуу жеӏэ. А конкурсым япэ увыпӏэ къызэрихьам шэч къытесхьэкъым. Сыту жыпӏэмэ уэрэд лъэщщ икӏи уэрэд гъэщӏэгъуэн хуабжьу. Щытшами, псоми яфӏэгъэщӏэгъуэну ӏэгуауэшхуэкӏэ ирагъэблэгъат, ӏэгуауэшхуэкӏэ. Дэ адыгэм ди хабзэр аращ. Дэнэ хъер сыщымыкӏуэми, а уэрэдыр сымыгъэзэщӏауэ сыкъызэрыдэкӏыжын щыӏэкъым. Ар куэдри зэхэсха зэрыбгъэзащӏэр. Сыадыгащэрэт жыуигъэӏэу зэрыжыпӏэр, къыпфӏыдихыу. Си гур хуабжьу хэпщӏауэ, адрей къодаӏуэхэми моуэ хуабжьу я гуи я пси пхьэхуауэ. Если где-то в кругу молодых Держит речь седовласый адыг, Ты не вздумай его перебить, Придержи свою гордость и прыть, Уважай его возраст седой, У адыгов обычай такой. Знай, мой друг, дорогой, У адыгов обычай такой. Мис аращ, мис аращ, дэ адыгэм ди хабзэр аращ. Если гость постучит у двери, Гостю сердце свое отвори И на время полдома отдай, И джэдлыбжьэм его угощай, Напои ключевою водой. У адыгов обычай такой. Знай, мой друг, дорогой, У адыгов обычай такой. Мис аращ, мис аращ, дэ адыгэм ди хабзэр аращ. Марианнэ, уи егъэджакӏуэм и пшынэр хьэлъэу ауэ сытми къедгъэхьакъым. Фызэгъусэу дахэ дыдэу къафэ псынщӏэ гуэр иджы иджырей зэманым псоми пхъуэтауэ жаӏэу ауэдэ зы жыфӏэу зэдыжыфӏэу слъэгъуа, къытхуеуащэрэт абы. Мыр зэрысцӏыхужрэ мы пшынэм и хьэлъагъымрэ езым и ӏэпсыгъуэ-лъэпсыгъуагъымрэ схузэмыгъэзахуэурэ ди гъащӏэр йокӏуэкӏ, Марианнэ. Си гур ныпхуозаш, псэм зыкъыбдегъэш, зы жэщ закъуэ си гум дихьэха. Ей, си дахащэ, си гур пхуогумащӏэ, сыту фӏыщэу си псэм уилъэгъуа. Къуажэр жейм хишам, гум уэрэд хуеус, си гур пхьэхури зысфӏэбгъэпщкӏужащ. Ей, си дахащэ, си гур пхуогумащӏэ, жэщыр уэршэрэгъу къысхуэпщӏыжащ. Теужа, уэшхышха, теужа. шыдыжьым сису сабэр дызохуей, Си шыдыжьым и цӏэр Гъуэплъыжьыжь нэщхъей, Гъуэплъыжьыжь уей, хуэмыхужь уей, Сигу къэбгъэкӏыжыр гущэ сэ си Бэчмырзей, Гъуэплъыжьыжь уей, хуэмыхужь уей, Сигу къэбгъэкӏыжыр гущэ сэ си Бэчмырзей. Си къуажэ фӏы дыдэу слъагъум, фэри фӏы дыдэ нэхъыфӏыжу флъагъум, сыкъыщыхутауэ си нэгу къыщӏэвгъэхьа. Люся, моуэ кӏэщӏыбзэу жыпӏэжыну сыхуейт иджы. Сыткӏэ уащыгугърэ нобэрей еджакӏуэ цӏыкӏухэр? Ярэби, Марианнэ хуэдэу ахэм къыбгъурыувэн хэт ущыгугърэ, сыт я лъэкӏыныгъэхэр? Бэрэныкъуэ Майе дей къыщӏэбдзуи сощӏри. Бэрэныкъуэ Майе-тӏэ илъэсиблкӏэ езгъэджа колледжым щӏыхьэ къиухри консерваториери къиуха иджысту Москва щолажьэ. Ди адыгэм аккордеоным консерваторие къэзыухар аккордеонкӏэ а зыра иджыкӏэ. Иджыпсту куэди щӏэдгъэкӏа Пӏэпшу Сэтэней. Къиуха, колледжри къиуха, иджысту икӏи иролажьэ. Абы и дэлъху цӏыкӏу Пӏэпшу Айфар мис мы гъэм четвертый курсым хэса цӏыкӏури къеух. Лиевэ Мадинэ Урузмеевнэ теоретическэ отделениер къиухауэ щыта. Лиевэ Людэ абыи хоровой дирижерскэр. Мис апхуэдэ Куэшхьэблэ защӏэ, мис Нтӏэ, нтӏэ, къызгурыӏуа ди къуажэ защӏэ зи гугъу пщӏыр, нтӏэ. Иджыпсту мис а цӏыкӏухэм ягуэувэну иджысту едгъаджэхэм Гундэхъу Тимур яхэтщ. Хуабжьу зэчий хэлъу. Нтӏэ, нтӏэ, цӏыкӏуми дыщогугъыпэ. Зэчий хэлъщ Амирокъуэ Амилэ. Здезгъаджэм жысӏэр си ужьым итурэ ищӏу, моуэ си псэр игъэтыншуи. А сабийр сфӏэфӏ дыдэу изогъаджэ. Абы арати аргуэрыжу Апхуэдизу фӏыуэ слъагъу си къуажэм жысӏэри, куэд щӏа илъэс тӏощӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, уэрэди хуэстхат. Нтӏэ. Куэшхьэблэ жэуэ. Нтӏэ, иджыщ абы гъащӏэ лъэ быдэкӏэ теувэну уэрэдым дыщыгугъри, кӏэух псалъэу вжесӏэну сызыхуейр аращ, ныбжьэгъу лъапӏэхэр нобэ ди студием щыхьэщӏащ. Дигъэбжьыфӏэу, дигъэдахэу Амирокъуэ Марианнэ Дыщэкӏхэ я нысэ Зеикъуэ щыщ егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэ Илъэс плӏыщӏым куэдкӏэ щӏигъуауэ апхуэдэу мыхуэдэ цӏыкӏухэр ӏэдакъэщӏэкӏ ищӏу, утыку къришу музыкантми, уэрэджыӏэми, къэфакӏуэхэри абы яхэтыжу ахэри уэ дебгъэхьэхауи жызоӏэри, Уэз Люсэрэ Амирокъуэ Марианнэрэ иджыри зэ фӏыщӏэ ину фхузощӏ, Тхьэм фигъэпсэу фи ӏэщӏагъэм, апхуэдэ дахагъэм фэри Тхьэм дяпэкӏи гу щывигъахуэ. Утыкум дахэу куэдрэ итын ящыщ Алыхьым фищӏ, Тхьэм фигъэпсэу. Сэ абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, ныбжьэгъу лъапӏэхэ.